Bueno, racita, de regreso a Carolina del Norte, por estas calles feas aquí viajando de Tennessee a Carolina del Norte, nos encontramos con esta maravilla de panorama, de esta naturaleza. Aquí creo yo que es Bryson City, algo así me dijeron que era. No conozco muy bien, pero nos encontramos con esta reserva natural. Y pues yo, como curioso, me tuve que desviar un poquito y me metí aquí. Miren estas cascadas, me tuve que venir caminando. Miren esta cascada, es chulada de cascada a la que pude llegar, porque miraba que había mucha gente acá acercándose, y pues me tocó pasar por mucho lodo, pues aquí ya saliendo de regreso, pues porque hay que llegar a Carolina del Norte lo más pronto que se pueda. Así que aquí dejándoles el videíto para que se den cuenta cómo está esto acá de bonito. Está muy bonito, la verdad que sí, la neta. Aquí miramos a un africano ahí